Manniweelloha qolau qaalikki reenonka kayisa atew caalikki Borortiyokkiha amanna annu diwoyyanno yee agurro mannu Manniweelloha qolau qaalikki reenonka kayisa atew caalikki Maganu qaali lubbo qolanno Maganu qaali lubbo qolanno Amaalesino illifantanno qaaqquullewa tawassitanno. Mootichi baxantino roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxallonni Mootichu elto techo lamalki roso ha'ne shinqoommo. Qullaawa Maxaafa tirrayi gara woyim ayyaanaame borrubba tirrayi gara yaanno sasu agani birxichinni yaate. Techono Paaster Beyyene Baraasihu ledooti tenne xiinxallo ha'ne shinqoommohu. Paaster Beyyene Edmenteni Kanaaduyi, anino Atikilt Isaayyaas Suwon Wodiidi Kooriyinni Maganu eltoyi tekinolooje uyitinonke kaayyo widoonni ki'ne ledo Maganu qaale xiinxallineemmoha ikkanno. Baxantino roduuwa techo xa'monna dawarote xiinxallonke widira eankera albaanni birxicho qummi assammo'nera baxeemmo. Language, text and context ቋንቋ ጽሁፍና አውድ ወይም Sidaamu Afiinni afoo borronna borrote kaima woy borrote qarqarira noo hedo yaanno birxichinni Maganu qaale xiinxallineemmoha ikkanno. Paaster Beyyene Baraasihu huuccatto asseennanke xiinxallonke widira sunfeemmoha ikkanno. Baalunku Paaster ledo huucci'no. Qullaawa Magano galatunna ayirrinyu ate Maganinkera ikko, xaano kaayyo uyiteennanke tenne saate mittee gamba yaate dandiinoommo daafira galaxxineemmohe. Qaalekki oottonke daafira galatami, qaalikki tattiro kulaankeha Qullaawa Ayyaana oottonke daafirano galatami. Tenne sokka qaalekki wolootaho wolu mannira iillisha wo'naalleemmoti ati ninke ledo ikkatto gede qaalikki tattiro kulattonke gede huucci'neemmohe. Xa tenne yanna Qullaawu Ayyaanira sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni huucci'neemmohe. Ameen. Paaster Maganu batse maassirohe baxantino roduuwa techo qummeessinke haaraminohu marrote maxaafi woyim Zedaagim Deuteronomy yinanni maxaafinni fooliishsho sajjiina mitte kiiro leminalleetenni haaraminoho. Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni kowiicho la'ne ka'ne paasterra xa'mo shiqinshayi xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo yaate. Baxantino roduuwa balaxe ki'nera qummi assa baxeemmohu Mootichu eltoe tini xiinxallo Feesbuukete, Yuutiyubete, Telegiraametenna addi addi wole doogubbayino mannu afi'rawa shiqqayino interneetete kaayyo afi'rinohu yaate. Miteekke ki'neno tenne kaayyo afidhine kuriuu horonsidhinanni ikkiro duuchu manni afi'rawo gede like, share assate karsantinawa Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Xaa geeshshano ledonke heedhinoyeri Maganu maassiro'ne. Hedo'ne, xa'mo'ne macciishsha banxeemmo daafo teessubbankera hedo'ne worrenke. Maganu maassiro'ne. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. I am Atkilt Isaias from South Korea, and my brother, Pastor Beyene Barasa from Canada, Edmonton, is joining me in our study for lesson 7 in the quarterly study of how to interpret scripture. Lesson 7 title says language, text, and context, and the memory text is taken from the book of Deuteronomy 31:26. As usual, we read the memory text in English, Amharic, and continue with the study in Sidama language. We still wish to have more language from Ethiopia and abroad. And we hope you will join us as producers, but still then, maybe by liking, sharing this study so that many will be blessed. Today's text is, as we said, from Deuteronomy 31:26. It reads like this in the New King James Version. Take this book of the law and put it beside the ark of the covenant of the Lord your God, that it may be there as a witness against you. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን አላችሁ? አትክልት ኢሳያስ ነኝ ከደቡብ ኮሪያ ሱዎን፣ ከፓስተር በየነ ባራሳ ካናዳ ኤድመንተን ያለ ወንድማችን ጋር ይህንን ጥናት ይዘንላችሁ ቀርበናል። ሰባተኛ ትምህርት ማለት ነው። የ3 ወሩ ርዕስ ታስታውሱ እንደሆነ መጽሐፍ ቅዱስን እንዴት እንተርጉም የሚል ነው። የዛሬው ርዕሳችን ደግሞ የሰባተኛው ትምህርት ርዕስ ቋንቋ፣ ጽሑፍና አውድ የሚል ይሆናል። የመታሰቢያ ጥቅሱን ከዘዳግም 31:26 ካነበብን በኋላ በሲዳምኛ ጥናቱ የሚቀጥል ይሆናል። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ በሌሎችም የኢትዮጵያ ቋንቋዎች፣ እስካሁን በእንግሊዝኛ አለ፣ በብዙ የሌላ ሀገር ቋንቋዎች አለ። እንዲሁም ደግሞ በአማርኛ ከኢትዮጵያ፣ ኦሮምኛ፣ ትግርኛ ቋንቋዎች አለ። በሌሎችም ኢትዮጵያም ሆነ የሌሎች ሀገሮች ቋንቋዎች አብረን ብናገለግል በጣም ደስ ይለናል። እባካችሁ በአድራሻችን ጻፉልን፣ እንገናኝ። ምናልባት እስከዚያም ደግሞ like፣ share በማድረግ እነዚህ መልእክቶች ለብዙዎች እንዲደርሱ ማድረግ ትችላላችሁ። መጠቆም የምንወደው መጀመሪያና መጨረሻ ላይ ባስቀመጥናቸው አድራሻዎች በተለያዩ ቋንቋዎች የምታገኙባቸውን አድራሻዎች አስቀምጠናል። ዘዳግም ምዕራፍ 31 ቁጥር 26፣ ይህን የሕግ መጽሐፍ ውሰዱ፣ በዚያም በእናንተ ላይ ምስክር እንዲሆን በአምላካችሁ በእግዚአብሔር ቃል ኪዳን ታቦት አጠገብ አኑሩት ይላል። Baxantino roduuwa, Maganu qaali marrote maxaafa fooliishsho sajjiina mittenna lemiina leete aana togo yawo. Konne seeru maxaafa haadhe, ki'ne aanano taje ikkawo gede Mootichi'ne Maganu gondoori taabooti mule worre yaanno. Paaster, tenne aana addi addi hedooti kayinseemmohuna, hanni balaxxe mitte hedo kayisattonkehu, magee mannaati baatto aana xa noo manni giddo Maganu qaale nabbawateno ikko macciishshate kaayyo afi'rinohu? Hiittoonniitino understanding the scriptures, Maganu qaale wodancha yaa mayyaatero haransite worattonke. Maganu qaali xaafaminohu wodanchinanni gede ikke xaafamino xaafaminote. Hundasi Ibraayisxete qaali xaafamino, hakkoya Buluy Kidaane akkalu gondoori Ibraayisxete qaali xaafamino. Haaru gondoori kayinni Girikete qaali xaafamino. Hatte saatera mannu baalu, lowo manni, mannu baalano ikka hoogiro lowo manni, lowo gobbara, lowo gosara coyi'nanni qaaleeti Girikete qaalena egennamino qaaleeti haaru gondoori hakkuyi xaafamino. Aramaayikete yinanni qaalinni hatto xaafamino, borreessamino yaate. Konne qaale alamete noo gosa giddo lowo qaalinni tiramino. Kuni qaali hundasi Giriketenna Ibraayisxete xaafamino, borreessamino qaali xattecho alamete hasaambayi qaali giddo lowo qaaliraati tirroonnihu. Hege xatehono mannu baalu anabbawaho, yaano ikkaagiro anabbawahu shiimahona, kayinni shiimaho yinanni wote lowo manni gudisame mannu danabbawi ikkina anabbawahu lowo manni no yaate. Wolu maxaafi wole maxaafa baalatenni aleenni nabbawama maxaafaati Matsaaf Quddusa. Hatto yuummo gedensaanni isi mayiraati xaafaminohu mayira borreessaminohu maati መጽሐፍ ቅዱስ አናባምቤ afi'nannirichi maati yaannorichooti hakkuyi aanaati xa tenne yannanni hasaawa dihasi'reemmo maati maxaafa anabbawatenni anabbawe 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 maa afi'reemmo maxaafu giddonni yinannire kayisate hasi'reemmo layinki Ximootewoosi sase tonaa ontete tonaa lamala geeshsha nooha la'neemmo wote Phaawuloosi Ximootewoosira tsaafanni mayyaanno? Qaaqqimmakkinni kayisse Kiristoosa Yesuusa ammanatenni gato afi'nanni egenno uyitahera dandiitanno matsaaffa afootto yaanno. Gato afi'nanni egenno uyitanno matsaaffa yaate. Hakkuyi gedensaannino lede woroonni maxaafa nabbawatenni marcho afi'nanni gede coyi'ranni Maganu manchi wo'ma ikkaa gede. Wo'ma ikkaa gede yaa Matsaaf Qiduse manna wo'ma assitawo yaate. Xeawo manchu mannu xeawo maati xeaseyo cubbo wo'ma assitawo Maganu qaali manna wo'ma assitawo. Na Maganu manchi wo'ma ikkaa gede danchu loosira baalaho qixxaawiyoha ikkaa gede Maganu ayyaani noo maxaaffa baala rosoho, amaalete, wodana suwisate, keeraanchimmate afi'nanni amaalera horoonsi'nanni Maganu qaale yee coyi'ranno. Shoolere kayisawo yaate. Umiti gato afi'nanni egenno uyitanno maxaafa nabbabbaare gato afi'nanni egenno. Wole maxaaffa kawanna ka'a qolle hasi'ni gede hashshano barrano nabbambiro nafa gato afi'nanni egenno duyita wole maxaafa gato afi'nanni egenno duyita na Maganu qaali kayinni Maganu qaale fannanni wote kayinni ikkaarichino yaate haaru ikkaarichino kunni albaanni la'noonnikkiricho leellishawo Maganu qaali hakkono maati heeshsho afi'nanni heeshsho lubbo uyitawo egenno gatanniwa shiqishshawo egenno kunni maxaafi giddo no yaate መዳን የሚገኝበትን ጥበብ ያ ወለነ marcho afi'nanni konne maxaafa nabbambiro ለትምህርት ይጠቅማል። rosoho መጽሐፍ ቅዱስ rosu maxaafa xa ትምህርtete mine ha'nanni wote elementarete ikko high schoolete rosu maxaafaati yinanni መጽሐፍ ቅዱስ rosu maxaafaati maricho rosiissawo gata afi'nanni doogo rosiissawo መጽሐፍ ቅዱስ Maganu mannu hasi'raari maatiro rosiissawo መጽሐፍ ቅዱስ kuni maxaafi xalalu maxaafi Yesuusi daafira rosiisawo Yesuusi coyi'no coyi daafira Yesuusi rosiisiyo rosi daafira kulawo yaate maxaafuna rosoho roso afi'nanni gede roso rosu maxaafaati መጽሐፍ ቅዱስ wolu maricho መጽሐፍ ቅዱስ daafira koye yaannohu ለተግሳጽ seejjote yaate dandiineemmo መጽሐፍ ቅዱስ seejjitawo maxaafa seejjawo maxaafaati Maganu qaali mannunnita sorosi togo asse xawise kulawo koyeeti ate soro noohu yee kulawo hakimichu gede hakimichu xiwanakki kulaahe gede Maganu qaali sorokki konni koyeeti yee kulawo soro koyeeti calla yee diagurawo maxaafuna sorokki koyeetina halaalu kayi noohu koyeeti yee kulawo sorokkino kulawo halaaleno kulawo Maganu qaali seejjawo yaate Antonio mittichu Biraazilawichi Antonio yinannihu Addis Kidaane hidhiyo mitto hige tenne Addis Kidaane hidhiyohu dinabbawara hidhiyona giire hunara hidhiyo wolu anabbawaakki gede mitto nafa giirummoha ikkiro shiima geeshsha wolu anabbawaakki gede assummo yaate yee giire hunara yee hidhiyo maxaafa masse giirara giira jammariyo minesi lai wote giira dinona tenne giira giiriyo giira iibbituta konne maxaafa giirate giddo tugeenna isi gede wola gudisame anga aana itama giirama giwiyosi. Hakkawote eesseemmo yii fane giddo nooha mitto mitto qoola dare tugeemmo yee hede giirate fushshe qoola fana jammareyo. Qoola fana jammare wote illesi Mootichu Yesuus Kiristoosi sabbakiyo tamaarsiisiyo timirte aana ilaalu aana hee're tamaarsiisiyo timirte aana fooliishshidhe hanni laeemmo yee la'a jammareyo yaate. Laihu gedensaanni hattee giiriyota giira hawe konne maxaafa anabbawa jammareyo. Hakkuyi gedensaanni maxaafa konne anabbawe gudihu gedensaanni kuni maxaafi seejjisi yaate. Ayino seejje qolaakkiyo kuni manchi. Ayino seejje qolaakkiyo. Callichisi hee're qaalesi gotti asse anino konne maxaafa nabbaweemmo yiinota laoommo. Wolewano mittichu Vincent yinanni manchi Chile yinanni darga ilaminohu wayi abbiyo maxaafa wayi baatto milliteenna wayi abbiyo maxaafa hakkoye wayi qaccera uyiyo maxaafa lae Hakko maxaafa anabbaweeti Maganunniwa higinohunna hakku maxaafi manna baalaho iillawo gede soqqamate dandiino. Mitte hige Sisili yinanni darga mittichu mooraanchu noona, kuni mooraanchi doogote maxaafa duhe maxaafa hiraaha mancho afino. Maxaafa qiddusa hiraaha mannaho iillishara lowo maxaafa qiddusa duhe haraha mancho afino mooraanchu kun. Hakkii afe uurri yee uurrisiisino. Uurrisiisihu gedensaanni xa konne duhootto maxaafa ille'ya la'anna giiri koye ille'ya la'anna giiri. Koye haqqe gamba assite hakkii miqqa miqqa no rayinise naatte baala gamba assite giira giirte konne maxaafa ille'ya duhootto maxaafa tenne ille'ya la'anna giiri la'anna giiri. Assaare yoge kuni manchi duhiwata maxaafa giirate giira jammari giira jammariyo yaate giira giiriyo balaxe hattee giiriyo giira aana giddo maxaafa tugate hakkuyi gedensaanni xa giira giirantuta konne maxaafa giirattora albaanni balaxxe hakkuyi maxaafu giddo maxaafu yaannori giddo shiima shiima anera balaxxe nabbawie nabbawitto gedensaanni giirate tugi mitto qoola fante nabbawi hakkuyi gedensaanni giirate tugi እሺ yee umi maxaafa fani wote መዝሙረ ዳዊት ለሚና sase anabbawisihu gedensaa giirate tugiyo layinki maxaafa lai wote danchu Samiraawichi daafira coyi'rantiyo xagge xaanfoonni xagge anabbawe giirate tugiyo sayikki maxaafa giirara albaanni umi Qorontoosi 13 anabbawe baxillu daafira coyi atte coyi'rihu gedensaanni giirate tugiyo hakkuyi gedensaa kuni manchi wodanu hiiqqamayi hiiqqamayi hariyo giirtooti hanni agari hanni agari giirtootina assatu tenne maxaafa anewa worte harinosi isi harihu gedensaanni ofolle tenne maxaafa konne maxaafa nabbawa jammare hakkuno Maganu yagio Maganu qaali seejjaho yaate usuru seejjaakkiha garanfeenna gana seejjitaakkiha annunna ama seejjite qoltaakkiha lowo maxaafa nabbambeenna atti maxaafa seejjite qoltaakkiha egenno seejjitaakkiha Maganu qaali seejjate wolqa afi'noho yaate. Hakkiichi saeno mayyaanno ልብን ለማቅናት ይታወሳል። ወደና suwisawo Maganu qaali wodanu makkiyo shokkiyo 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 wodana timirte suwissawo shokkiyo wodana egenno suwissawo shokkiyo wodana wolere maano kulleenna xagge kulleenna filsifina kulleenna shokkiyo wodani disuwawo shokkiyo wodana suwisaahu Maganu qaaleeti. Kunniraati Maganu qaale uyinohu mannaho እና gato afi'nayi egenno kunni qaali giddo no Maganu qaali giddo no rosu maxaafaati amaalete woyim seejjote maxaafaati wodana suwisawo maxaafaati konne maxaafa lowo manni anabbawaakkihu no kuni maxaafi anabbawe mikki gatawo dianabbamba xa koye xa tenne timirte nafa sayinseemmo wote shiima mannaati tenne timirte macciishshawo afa hoogeetikkina afoommero mannu baalu kunne maxaafa anabbawe maxaafu yaanota Maxaafu yaannota iye haaroommero alamete lowo soorro ikkitanno, lowo soorro ikkitanno. Mannunni wodanu soorramaona kayinnilla lowo manni danabbawa konne maxaafa, konne maxaafa nabbawahu shiimaho. Kayinni shiimaho yeemmote xaano wolu maxaafi wole maxaaffara baala aleenni qolle lowo qaalira lowo lowo afiira tirroyi maxaafaati. Anabbawahuno shiimaho yinanni wote alamete noo manni 2 biliyooneetina hakkuyi la'nanni wote anabbawahu ajiyo yaa'yaati ikkina horo maxaafa nabbawahu shiimaho dino yaa dikkiyo yaate. Paaster Mootichu maassirohe, danchu daninniiti tenneno woroottonkehu. Maganu qaali wonano yiittonte gede duucha doogoyi addiho, su'misi maassaminoha ikko. Tennenni suffe heedhae xa'mo qaallanna tironsa woyim words and their meanings yaannoha hanni haransite worattonke. Mittu qaali mitte tiro calla afi'rino, mitte hedo calla amadinohonso, addi addi qaalla duucha hedo amaddinoti noonso, qaalla tirranni woyite mittu afiinni wolu afiira wole hakkuyira darawo ikkino qaale wo'ma woyite afi'nanninso hanni tenne tenne hedo haransite worattonke. Eshi Maganu qaale nabbabbarinna wolootaho rosiissari mito mitoote qarrantaawoti. Hakku mayiraati? Mittu mitu qaali no Maxaafu Qidduusete giddo. Mittu mitu qaali mitte tiro calla afi'no. Mitu mitu qaali kayinni mittete alee ikkitino tiro afi'nohu. Lowo geeshsha hala'ladu qaali no mitu mitu qaali. Hakkoye qaale wolu qaala qolle tirra wote qarrantino daafira dandiitu geeshsha wo'naalte shiima geya labbanno tiro shiima geeshsha mannaho leeltaa yite heddaa tiro tirtaa ikkina mite mite mitu mitu qaali kabbaade no yaate. Kunnira maxaafa nabbambayi wote mitte tiro calla la'ne hattee calla ha'rate didandiinanni. Lowo tiro xaatti maxaafu wolu qaalira hige tirami wote faranje Ingilizete qaali nafa lowo tiro no yaate. Addi addi ayinati tiro no. Amaarichunnino babbaxxitino tiro no. Na Orominyuno xa xaafamino maxaafi no. Sidaaminyuno xaafamino maxaafi no. Hundasi dandiiniha ikkiro tamaarro manni qaale egenno manni hundasi maxaafu xaafami qaale Girikenni yanna Ibirayisxete hafiro danchaho. Lawishshaho lame qaale la'nummoha ikkiro mersi yaannoha Ingilizenyu qaale mersi yine tirroonniha la'nummoha ikkiro mayyaate xa Maxaafu Qidduusete giddo mersi noo qaali mitto qaale turgume calla afi'noha dikkino, lowo qaale afi'no, lowo turgume afi'no hundasi xaafamihunni Ibrayisxete qaali la'neemmo wote. Umi Negestira 6 leete Daawiti beetti Selemooni coyi'ray borojjichikkira anni'yara Daawiti anni'ya Daawiti ledo bayira danchumma assootto yaa ታላቅ ቸርነት አድርገሃል። ዳንቻ bayira danchumma assootto. Tewono zuufaanesi aana ofollaha beetto uyite danchummatenni keeshshiishootto hatteessita zuufaane yaanno. Danchummate danchummate yaanno. Wolewa hakkoye danchummate yinoonni qaale maaroteno yaanno. Maaroteno yaanno. Faarsaanchu maxaafa 53 la'nummoha ikkiro gordunni like gordunni soye gatisie kaddeoerira shollimma uyinsa Maganu danchummasinna halaalesi soyi yaanno. Danchummasinna halaalesi wona anni'yara danchumma assitto yaanno qaale xa koye danchummasinna halaalesi soyi yaanno qaale horonsi'rawo yaate. Xaano faarsaanchu maxaafa 2 lemote la'neemmote huuccatto'ya ho'liyoekkihu maarosi. Anewiinni xeertisinokkihu Maganu galatamo yaanno. Xa aleenni danchummate danchummate yii qaale xa koye maarote yaannohu hakko qaale xaqqa'maho. Hakko qaale harunsire qaale soorrikki danchummate yii qaaleno maarote yii qaaleno isooti yaate na woroonni xaano faarsote maxaafa xibbenna shoyillenna sette la'neemmo wote maarote yaanno qaale xaqqa'ma maarote danchummate kuni qaali mittu qaali calla tiramaa qaale dikkeo maarote yaanno qaali Maganu maarooti yineemmo wote Maganu danchummaati yaate Maganu baxilleeti yaateno Maganu maaro daafira no coyi'raa qaaleeti yaatena mittichoricho calla dikkeo mittichoricho mitte tiro calla diafi'no kuni qaali hundasi hundasi borreessamino qaale Ibraayisxeha la'niha ikkiro maarote yine borreessini qaali danchummate yine borreessini qaali hundasi la'niha ikkiro mitte tiro calla afi'no qaale dikkino yaate. Layinki qaali shaaloom shaaloom yinanni qaaleeti. Salaam yinanni qaaleeti yaate. Kuni qaalino likkete aleenni lowo tiro afi'no qaaleeti. Maganu agarohe, Maganu maassirohe, Maganu albasi xawisohe, Maganu mararohe, Maganu atewa illesi albasi qolo yee kaihu gedensaanni keeraanchimmano oohe, salaameno oohe yaate. Keeraanchimma oohe yaate. Keeraanchimma oohe yaate horonsi'rino qaali shaaloomi yaate. Shaaloomi oohe. Hatto yaa mayyaate? Mittoricho calla dikkino keeraanchimmate yaanno qaali, shaaloomi yaanno qaali tirate qarrisino daafira keeraanchimmate yine mittu qaali calla woyim salaam yaanno qaali tirro ikkina hundasi lowo hala'lado qaaleeti yaate. Iyyoobi sasenna lemina leete aana ተዘልዬ አልተቀመጥኩም አላረፍኩም ያንን coyi'ranna la'neemmo. Teese difolloommo difooliishshiroommo yaanno. Hakko qaale teese difooliishshiroommonna teese difolloommo difooliishshiroommo yaate xaqqa'mino qaali shaaloomi diafiroommo shaaloomi yaanno qaale xaqqa'maa yaate. Shaaloomi yaanno qaali teese ofollate fooliishshirate yaate wole tire. Keere calla dikkino. Keereho teese ofollate fooliishshirate. Mittu manchira shaaloomi ate ledo ikko shaaloomi yaattote shaaloomi yaattote wote mayyitayi nootto keeru ate ledo ikko fooliishsho ate ledo ikkito keeraanchimma baala xiwanu nookki heeshsho wo'ma heeshsho wo'ma yaate wo'ma heeshsho heeri yaate yaate na shaaloomi yaanno qaali keereho teese ofollate fooliishshirate waajja nookki heeshsho hee'rate yaate. Yesuusi daafira coyi'ray Yesuus keeraanchimmate alaqaati yaannoteno xaano shaaloomi yaanno qaale xaqqa'maa yaate. Kunni baala kunni baalu Yesuusi giddo no yaate na mayyaateeti kuni xa shaaloomi yinanni qaali wo'ma hoolnesin ያሳያል ማለት ነው። ሆልነስ ማለት ነው። ሙላተ wo'ma yaate. Shaloom yaanno qaali mittirino xe'iyokki heeshsho hee'rate yaate. Xe'iyokki heeshsho baaluri hagiidhine dimittirichi calla hagiidhine hee'ratena baaluri hagiidhine hee'rate yaate. Keeru hee'rate yaate. Kunnira xa Ayihudootu Sambatu barra mayitawo Shabaat Shaloom yitawo. Mayyaate? Keeraanchimmate sambata. Wo'ma sambata. Xe'iyori nookki sambata ikkoe. Mittirino qarrisaaheri nookkiha teesse follatto sambata ikkohe yaate yaate. Kunnira mitu mitu qaali mitte tiro calla diafi'no lowoho yaate. Kunnira xa nafaanni nafa konne qaale xa shaloom yaanno qaale Sidaaminyuyi qole coyi'rate lowo geya qarramanniiti tirayi noommohu yaate. Lowo geya qarramanniiti tirayi noommohu yaate. Na kunnira mayinni anfayi yaate Lowo maxaaffa hundasi hundasi kuni qaali xaafamino maxaaffa nabbambanni wotenna hakkuyi gedensaanni addi addi tiro afidhino maxaaffa nabbambanni woteeti xawe leellahu. Na mittu qaali mitte tiro calla diafi'no maxaafu giddo. Paaster Maganu batise maassirohe, tenneno danchu dani woroottonke. Suffo xa'mo'ya repetition, word patterns and meaning. Woyite woyite Maganu qaali giddo marro marro hinge galagalle galagalle yinoyericho la'neemmona tini maatiro marro marro qole mitto hedo mitte qaale coyi'ra woy borreessa mayi sokka afidhinoro haranchuyi kulattonke. Xa ninke hee'noommo dirinni maxaafa borreessaahu ikko coyi'raa manchi yiino qaale galagale lede coyi'raa wote atte yinontalla yaanni hosaaho yinanni dinaandayi lowo geeshsha. Atte yinonta galagale ise yaanni hosaaho yinanni. Borreessinanni woteno wona horonsi'rino qaale galagale horonsi'ra wote wona dee kai konne qaale galagale mayira leda yite koye xa coye mannu coyi'ra coye xaafamiyoricho hakkuri aana tamaartiyori issitawo kuni qaali layikkita ledamiyo yite kuni qaali layikkita ledamiyo yite hunate dandiitawo mittu calla ikkawo yite yaate. Mitticho qaale mannu seekke afara hasi'niha ikkiro xaano hee'noommo dirinni issineemmo Ingilizenyu bold assine xaanfeemmo yaate. Mayyaate bold yaa xawinse xaanfeemmo. Wole qaale xaanfo borreessinummo gedensaanni hakkoye mannu seekke afara hasi'neemmo qaale seekkine xawinseemmo yaate. Seekkine xawinseemmo. Manna nabbawe nabbawe daye wolu aleenni ge xawe borreessamino qaale afaa wote mayyaate kuni qaali addi assine la'nara illachinshe la'nara borreessinoonniho yaate yee hedawo yaate. Hakkiichi sa'neno mannu illachise seekke la'ara hasi'nommo qaale woroonni masmara worreemmo. Wolu wonne borreessamino baaru giddo mittu qaali aana calla woy mittu mitte hedo aana calla masmara worroonni mikinaati maati? Mannu illachishe la'ara. Illachishe la'araati. Ibraayisxete xaafooti kayinni Ibraayisxete borreessano kayinni mannu illachishe la'ara seekke afara hasidhu qaale hiissitawo ledde layikkita borreessitawo yaate. Maxaafu giddo la'nummoha ikkiro kalaqamu maxaafa Zafirati mitte lemina leena lemina lamala la'nummoha ikkiro manna daninkenni kalanqo yee borreessamino. Manna qalinke kalanqo. Ishshi. Tenne hakkonninni Maganu manna danisinni kalaqi. Lame. Xa hakkonninni Maganu danisinni kalaqi. Sase. Labbaahanna meyaata asse kalaqi. Shoole. Xa koye mitte lame quxure giddo caala calla kalanqo, kalaqi, kalaqisi, kalaqinsa yaanno qaali shoole hige borreessaminota la'neemmo yaate. Xa koye mayiraati shoole hige borreessamino korkaati? Kalaqiyo woyim yaanno qaali addi assine addi hedo uyinasira hasi'no daafiraati yaate. Maganu kalaqaancho ikkiyota xawise leellishateeti shoole hige kalaqinsa, kalaqi, kalaqinsi yaanni shoole hige ledamino qaali yaate. Maganu kalaqaancho ikkiyota xawise kulate kalaqi yaanno qaali marro marro hige borreessaminota la'neemmo yaate. Wole qaale no lawishsha la'neemmote Isayaasi leekki fooliishsho aana Isayaasi Maganu zuufaanesi aana ofolleyoha lai wote xawe leelleyosiri no Maganu daafira. Maati Maganu daafira xawe Isayaasira leelleyosiri? Maganu qullaawa xalala Magano ikkiyote. leellitusi yaate. Isi umisi cubbino xawe leellisi, Maganu mageeshshi hiittoo qullaawaatiro lai. Sokkaano albasiinni uurrisaa wote albansa lamu qooli albansa diphite coyidhanna lai. Hakkii lai wote waajjiyo mayyaanna la'neemmote qullaawa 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 Magano. Saseege mitteege calla yee mayira dagurino? Mayiraati saseege yinohu? Di borreessa egennewokki daafira, di coyi'ra egennewokki daafira, woy coye yinonta yaanni hosawa mancho ikkino daafira ikkikkinni insa budira mittichoricho mannu seekke afara hasi'niha ikkiro lende lende yinanni yaate. Lame sase hige borreessinanni woyte lende lende borreessinanni, coyi'nanni woyteno lende lende coyi'nanni yaate. Na konnira xa qullaawa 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 Magano yee coyi'ranna la'neemmo. Isayaasi Maganu zuufaanesi aana ofolle alai wote Maganu qullaawa ikkinotaati xawe leellinosihu yaate. Kunni sase hige ledinohu Maganu baxilleho yaa maxaafu. Koye Isayaasi Maganu baxille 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 yee sase hige dicoyi'rino. Mayira sase hige baxille baxille yaa hoogi? Xa konne darga mannu afara hasi'nohu Isayaasi mannu afara hasi'no qaali qullaawa yaanno qaaleeti yaate. Maganu qullaawa qiddus yaanno holy Ingilizanyu ikkinota mannu bade afara hasi'no daafira hige hige coyi'ranna la'neemmo yaate. Addis Kidaane haaru baanno akkalu gondoori giddo Maganu qullaawa ikkinoti maxaafu seekke kulankeho. Seekke kulankeho. Na Isayaasirano leeltinositi Maganu likkete aleenni ninke hedonkera aleenni qullaawa ikkinotanna isi xurinoha cubbu xurinoha ikkinotaati afino yaate. Na mannu Maganunniwa shiqaa kiiro mannu Maganunniwa shiqaa kiiro xa tewono ikkeenna mannu Maganunniwa lowo geeshsha shiqaa wote xawe leellaasihu Maganu qullaawa ikkinotanna isi cubbaataamo ikkinowa leellaasihu. Yaaqoobi hashsha goxewa hee're kincho barko barkire goxewa hee're iiminni uulla iimira iillitino masalale lai gedensaanni kun dargi lowo geya waajjishaho yaanna la'neemmo. Iyyoobino Magano Maganu baalare leellishisihu gedensaanni Maganu ayetiro afihu gedensaanni bushshu aana gongo'me gaabbanni gaabbeemmo yii. Cubbisiraati gaabbaahu yaate. Pheexiroosino Yesuusa mittege ani cubbaataamohona anewiinni ka'a geyanna la'ne mannu Magano lowo geya shiqaa wote cubbosiiti xawe leellasi. Isayaasino Magano seekke lai wote Maganu qullaawa ikkinota isi cubbuyi bainoha ikkinota afe qullaawa qullaawa yaanna la'neemmo yaate. Na ajayi hosenna xa lame qaale la'nummo yaate. Hinge hinge sase hige woy lame sase hige xaanfoonni qaale. Mittu qullaawa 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 Magano. Mayiraati ledamehu mannu qullaawa yaanno qaale seekke Maganu qullaawa ikkinota seekke afaraati. Kalaqayo yaanno maxaafano shoole darge shoole hige kalaqeyo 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 kalaqinsa kalaqi kalaqisi kalaqinsa yaanno qaale lame xiqise giddo calla shoole hige mayira Maganu callu kalaqaancho ikkinota wolu kalaqaanchu wolu manni kalaqeyo yinanni wolu manna looseyo yiniro woyyate. Maganu kalaqeyo waa haare woy Maganu kalaqeyo sabba haare Maganu kalaqeyo siwiila haare hakkoye tume wole asse loosa ikkina mannu kalaqaari dino yaate. Kalaqaanchu Maganu callaho wolu dino kalaqa egenno kalaqate dandaanno. Mannu namaassaho hakkoye Maganu kalaqeyoha haare wole asse loosate dandaanno. Loosa ikkina mannu dikalaqaho. Kalaqaanchu Maganu calla ikkinota. Kunnira wona yoottotera mittu mitu qaali maxaafu qidusete giddo lame hige sase hige shoole higeno ikkate dandaanno. Lende marro marro hinge borreessinoonni anfiha ikkiro hakko qaali lowo geeshsha seekkine laate dandiinanni. Mootichu Yesuusi Kiristoosi coyi'ra wote nafa halaale halaale yeemmo'ne yaa mitte calla halaale yeemmo'ne yee diaguraana halaale halaale yeemmo'ne yaa mayyaate? Kunne qaale Sammisine lawashshi assitine agurtinoonte, seekkitine la'e yee la'naraati lameege halaale halaale yeemmo'ne. Xala qullaawa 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 Magano kalaqi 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 yinanni. Tini lende lende xaanfoonnihu mikinaatu hakkoye ledamino qaalira addi ayinati hedo addi ayinati baxxitino hedo uyinammoraati yaate. Paaster Maganu batse maassirohe tenneno danchu dani worootunke. Lame xa'mooti gattaeti. Umiti text and context, mitte borronna mitte borrora kaima ikkitaata woy borrote qarqarinni afi'nanni hedo lainohunni hanni Maganu qaale hawanchi worattonke. Mitto mitte sokka ikko mitto mittore maxaafu giddo Maganu qaali giddo nabbambeemmo wote mitto qaale calla haa're dodate dasiisawo. Kaimisi mamaati yaate dasiisawo. Maminni kaeeti mayiraati yiihu yine la'na yaate. Context Amaarinyu awudi yineemmo orichino yaate. Mami mamaati kaimisi kunni coyi. Tenne fooliishsho maxaafu qudusete giddo umi fooliishsho, layinki fooliishsho, sayikki fooliishsho yineemmoti no. Fooliishsho fooliishshote beehamino maxaafuna. Tenne fooliishsho kaimisi maati? Mayiraati tini fooliishsho borreessantinohu? Mayiraati kuni maxaafi borreessaminohu? Kuni maxaafi borreessamara albaanni ikkeworichi nookka maati? Mayinni kaeeti tenne yiihu? Mayinni kaeeti tenne coyi'rihu? Hakka wodera tini kuni maxaafi borreessami wote mannu budi maati? Mannu budi maati? Hakka wote kuni maxaafi borreessami wote mannu coyi'rawo qaali maati? Hakko hee'rawo manni coyi'rawo qaali maati? Hatto assine la'nanni woteeti xawe leellahu yaate. Phaawuloosi miyaati beetekiristaanete giddo umose xaaxidho yee xaafino. Mayiraatikka umose xaaxidho yiihu? Xaaxidho yino xaaxidho no. Bakka xaaxidhaakkiti baala cubbaataamete miyaati umo xaaxidhukkinni umose shaashete usudhitukkinni beetekiristaane e'uha ikkiro cubbo yaate dandiinanni. Kayinni mayira yiikka? Hakkawote isi yii wote qarru nookka beetekiristaanete giddo? Hakkawaro mayi no? Mamii kaeeti borreessihu yine ikkiro anfaari no yaate. Mittu qarri nooha mitte gibbo beetekiristaanete heedheenna hattee tirara yee yinotekka yinanni wote yiniha ikkiro hakkawaro hee'rawo manni budisi maati yiniha ikkiro anfaari no yaate. Kunnira mitto qaale calla haa'ne dodate dihasiisanno. Mamiichi kae yinoronna mayira yinoro la'niha ikkiro addi xawe leellanno yaatena hege xa wole nafa maxaafu qaale calla agurranna wole coye nafa coyi'nanni wote kaimisi mamaati yineeti hunda kaimisi mamaati yinanni woteeti coye xawe leellanno. Kaimisi mamaati yinanni woteeti coye xawe leellanno. Huna kaimisinniiti coye tirrannihu yaate. Kalaqamu maxaafira mittenna lemina lamalate aana Maganu manna danisinni kalaqi. Maganu danisinni labbaahanna meyata asse kalaqinsa yaa. Xa koye Addaami daafiraati coyi'raahu. Addaami yaanno qaale la'neemmo wote Addaami yaa umise lame turgume afidhino. Addaami yinanni wote mitticho labbaaha calla leellishanno qaaleeti. Addaami yaanno qaali mannu zare baala annu Addaamiiti assino mannu baalu Addaamiiti manna baala leellishawo yaate. Kalaqamu baalu su'maati Addaami yaanno. Tenne xaano wolewa marre la'neemmo wote Yesuusi Kiristoosa umosi layikki Addaamiiti yaannoha la'neemmo. Kunnira mittu qaalinni calla Matsaaf Qidduuse mittu qaali aana diuurta. Hewaani su'maatino Addaam xa xa koye Luqaasi maxaafa sayikki fooliishsho la'neemmo wote Manna kiirayi kiirayi masse Addaami Maganu beettooti yaanno. Mannu baalu wolu Addaamiho yaate yaanna la'neemmo yaate. Manchu kaimisi Addaami ikkino daafiraati yaate. Na mayyaanna la'neemmo wolewa su'mansano Addaami yaanna la'neemmo. Meyaatano labbaahano Maganu Addaami yee woshshiyo dargi noota la'neemmo Maxaafu Qidusete giddo. Manna baala Addaami yee woshshiyo noota yaate. So Addaami yaa Addaami yaate mitto manchochi xalla yine karakkarate dihasiisawo. Addaami yaa meyaate woy labbaaho yaa karakkarate dihasiisawo. Coyesi maami kae coyi'ramiro la'nihu gedensaanni yee likkete Addaami yaa mitto mancho labbaaho yaate no dandiineemmo. Addaami yaa manchi beetto baalahono yaate dandiineemmo. Addaami yaa Yesuusaati yaateno dandiineemmo yaate kaimasi coye la'nummoha ikkiro yaate. Na coye kaimisinni Maxaafu Qidusete giddo noo qaali mittu qaalinni woy mitte hedo aana calla uurrinoha ikkikkinni kaimasi la'ne tirranni wote roore xawe leellanno ikkanno yaate. Paaster Maganu batise maassi'rohe tenneno danchu dani woroottonke. Gumulote xa'mo'ya books and their messages maxaaffa woyim borrubbanna sokkansa yitawo hedo aana qaalu yaannota worrattonke. Noonke yanna shiima ikkitino daafira konne haranse yeemmo. Maxaafu Qiduse addi addi ayinati hedo afidhino yaate. Mito mite masaalote maxaaffa no. Masaalote sokka afidhino maxaafaati yaate. Masaalote maxaaffa no yaate. Mite mite maxaaffa Mazmure faarsaanchu Daawiti gedeeti mitte sokka calla ikkikkinni kawiino ka'iino xinqisiinse lowo geeshsha mannaho kaa'litaa hedo ikkite heedheenna mitte hedo daafira calla ikkikki addi addi ayinati hedo kawiino ka'iino kawiino ka'iino dagge mitteenni gamba assine worroonnite yaate compilation yinannite yaate. Gama hedo kawii, gama hedo ka'iinni, gama hedo alba sa'u taarikenni, gama hedo hakka wote ikkanni noorichinni kawii ka'ii abbine gama hedo Magano galatate aana kawiino ka'iino abbine mitteenni worroonnite yaate xa faarsaanchu Daawiti giddo anfeemmo hedo. Mite mite hedo kayi xaggete taarikete maxaaffaati yaate. Umi na layikki Negesti la'nummoha ikkiro taarikete woy xaggete maxaaffaati tini maxaafa. Mite mite maxaaffa kayinni sokkate daddaabbete yaate xa sokkate. Sokkate maxaaffa giddo Phaawuloosi sokka 13 woy 14 ikkitaata Phaawuloosi sokka anfeemmo. Roome mannira, Qontoosi mannira, Galaatiyaho hee'rawo mannira, Efesooni mannira, Ximootiyoosira, Titoosira, Filimoonira kuri mannira mito mito manna mite mite beetekiristiyaanete soyinota sokka la'neemmo yaate. Kunnira gama masaalote maxaaffaati, gama wona yuummo gede kawi ka'i gamba assine tsaanfoonni borreessinoonni addi addi ayinati hedo amaddino maxaaffaati, gama xaggete maxaaffaati, gama sokkate maxaaffaati yaate. Wole yaate hasi'reemmohu maxaaffa la'neemmote mite mite maxaaffa la'neemmote ayeti tenne maxaaffa borreessinohu yaannoreno la'a lowo geeshsha hasiissaate. Umita onte maxaaffa borreessinohu Museeti. Umita onte maxaaffa yaa Kalaqamu maxaafa, Zetsaati, Zelewaawuyaani Leewaawootu maxaafa, Zahulqi, Zedaagimi shoole maxaaffa, onte maxaaffa umita xaafinohu Museeti yaate. Umita onte maxaaffa xaafinohu Muse ikkinota maxaafu umisi kula. Iyyaasu sette sajjina mittenna sajjina lame, umi Negesti lamenna sase, umi layikki Negesti lemiina mitte sette, hattono lowo maxaaffa giddo. Haaru gondoori giddo Yesuusi Kiristoosino hattee kayisino umita onte maxaaffa xaafinota xaafinohu Muse ikkinota. Maarqoosi tonaa lame lemiina lee, Yohaannisi Wongeela onte shoyillina lee, lamala na tonaa honse hatto la'nummoha ikkiro Yesuusi umisino Muse umita onte maxaaffa xaafinohu Muse ikkinota kayisino yaate. Hawaariyaateno Phaawuloosino umita onte maxaaffa Matsaaf Qidusete giddo leyana lee maxaaffa noona leyana leete giddo onte maxaaffa xaafinohu Muse ikkinota Phaawuloosino wole hawaariyaatootuno kayissino richooti yaate. Na gama kayi ayi borreessirono danfe ayi borreessirono anfoyikkiti maxaaffa no. Ayeoote hatti maxaaffa borreessinohu ayetiro anfoonnikki maxaaffa Ruuti ayi xaafiyoro danfe hedo noona mannu hedara dandaannona kayinni xaafinohu ayetiro maxaafu giddono dikulloyi dianfo yaate. Asteeri ayi xaafiyoro umi Saamueelinna Zeena ayi xaafiyoro qaalu giddo dikulloyi kayinni hedo no yaate ayi xaafiyoro mannu hedate dandaanno. Matsaaf Qidusete tamaare ewelo xaafinohu Iziraati xaafinohu yitaari noona xaafinohu aye ikkiyo gede kayinni maxaafu dikulaa aye Ruuti, Asteeri, Saamueeli na Zeena kuri maxaafa xaafinohu ayetiro afate dandiinanni. Na Zafitratinni ka'e Zedaagimi noo geeshsha noo maxaafa xaafinohu kayinni Museeti. Mamooteeti xaafinohu yinihu ikkiro Zetsaati gedensaanniiti. Zetsaati yaa Israeelete ooso Gibitsete fultuhu gedensaanniiti xaafinohu yaate. Hedo galteosihu minaalbaatim callisi barahaho ballisi gereewo allaala wote ikkikki digatinona hakko Maganu hizibesi ledo assinota xaaro la'ai, borojjimmate Maganu ooso ikkite qarrantu gara hedai, mito mitono Maganu huuccai, callisi noowa Maganu addi asse hasaawisiyosi. Hasaawise tenne maxaaffa borreessawo gede asseenna ninke geeshsha iillitino yaate. Kuni lowo geeshsha xaqqamaaricho ninkera mayira kalaqamu maxaafi giddooti kalaqamummo gara kulaankehu. Ayeti kalaqeyonkehu? Ayeti kalaqeyonkehu? Mamaati anfeemmohu kalaqamu maxaafi aana Muse xaafeyo maxaafa giddo. Kalaqeyonkehu sokkiyoota anfeemmohu hakkooti. Ise calla dikkiyo gatiseyonkehuno sokkiyo anfeemmohu hakkooti. Kalaqamu maxaafa sasenna tonaa ontete aana albira gatisaanchu Yesuusi ilamaota masaalo kulloonni hakkooti. Na kunnira lowo geeshsha hasiisanno maxaafaati yaate. Na maxaaf quduse la'neemmotera goofimarcho yommotera gama masaalote maxaafaati, gama kawi ka'i abbine gama hassaawe hedo kawi gama ka'i haa'ne xaanfoyi maxaafaati, gama dhaggete maxaafaati, gama sokkate xaaffiyori kayinni Museooti, Phaawuloosiuti, nabiyatootaho, gama kayi xaaffiyori ayeootiro dianfoyi, xaaffiyori afanna mayira xaafanturo afa lowo geeshsha hasiissate maxaafu giddo yee saateeti afi'reemmo yaate. Paaster Mootichu Batse Maassirohe baxantino roduuwa aye borrono Maganu qaaleno lede nabbambeemmo woyite hedo kontekst yitaawota tirote ledo amadamino coye seekkine huwata hasiissanketa la'neemmo. Mitto Maganu qaale amadde heedhe kumuyi kiirrayi addi addi hedo noonsa ninke kiristiyaanaho yitawo mannooti kalaqantuhu mayinniiti yineemmo woyite mittu birxichu coyi tirote ledo amadaminohunni kontekst woyim awud woyim qaalu hedo assite wodanchitewonna assite tirtewo gari ledo amadaminohunniitina hakkoye seekkenna taashshe tiranna wodancha lowo geya hasiissaata ikkitinota Maganu qaali kulanke. Paasteri Maganu maassiro, ki'neno Maganu batse maassiro'ne. Maganu xiinxallonke maassiro daafo su'misi maassamo. Gumulote ani ledo Maganu galanteemmo, baalunku galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki daafira qaale ikkino rosiisattonkera ammanamoottoha ikkootto daafira galaxxineemmo. Caabbichikki caabbicho la'nammora, qaalikki rosaano ikkinammora kaa'linke. Qaalekki nabbambe so'rote tirre so'nammora ikkikkinni ate hasi'raa wodaninni ate baxaa wodaninni nabbambe ate afate widira gatote widira iillinammora kaa'linke. Gobbanke daganke addi addiwa noo roduuwanke baala ati lai, ati towaati, banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa Mootichu fajjoyi daggawo lamalawa heedhawonke xiinxallo settikkita ikkitawo Creation Genesis as Foundation Part 1 kalaqo ወይም kalaqama kalaqu maxaafa kaimu gede umi hedo ወይም Part 1 umi gafa la'neemmoha ikkawo hakka geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito maassame. Annu doogonna Maganu itti baxxitanno hedonke doosiwi lowo geeshsha dirridhino ninkendeemmo gede dikka coyi baalu macciishshalla sissanke yaatallaalu. Maganoho doogo noosi, Maganoho doogo noosi, Maganoho doogo noosi. Kaima ikko dilallote illisa danda'u giddo giirate isira ragu baalu farote. Annu ille affe okkitinosi kume doogo kekelete sa'nanna gaarigaaru